Здравствуйте, уважаемые подписчики и гости моего канала. Мой канал «Сделано в Казахстане» – это источник богатейшей информации о героических страницах истории казахского народа. Досмотрите данный видеоролик до конца, я обещаю, что узнаете не только много новой, но и самое главное – интересной информации. Я внимательно слежу за пожеланиями своих подписчиков, и сегодняшняя моя лекция является исполнением просьбы одного из моих подписчиков, попросившего рассказать о выдающемся Ақтайлақ би, потомком которого он является. У каждого народа есть личности, которые сыграли важную роль в истории государства. Но нашу казахскую историю невозможно представить без целой плеяды выдающихся патриотов, красноречивых и талантливых ораторов, биев. С древнетюркского языка слово «би» переводится как «знатный правитель». Первые бии, как правители отдельных территорий, имевшие право вершить суд, впервые появились у древних тюрков. У тюрков были бии аула, рода, племени и даже целого региона. Чтобы получить звание бия, человеку нужно было показать перед народом свои знания обычаев и традиций, а также продемонстрировать ораторский талант. В наследство звание бия не передавалось, и его можно было только заслужить перед народом. После распада тюркского каганата звание би распространилось по всей степи, но только у казахов это звание стало одним из самых почетных и сохранялось до начала XX века. В казахском ханстве бии были вторыми людьми после ханов и султанов, которые прислушивались к их мнениям. Без одобрения биев ни один казахский хан или султан не принимал важнейшие государственные решения. Потому что если бий не участвовал в принятии того или иного решения, то простой казахский народ его не исполнял. Бии заботились о простых людях, призывали к единству и сплоченности, поэтому народ высоко ценил их деятельность, а приговоры биев никогда и никем не подвергались сомнениям. Одним из наиболее выдающихся казахских биев, которого казахский народ прозвал «Қазақтың қара тілі», является Ақтайлақ би. Ақтайлақ би приблизительно родился в 1730 году в местечке Кундузды в современной Восточно-Казахстанской области. Выходец из крупного племени Найман, рода Сван, Ақтайлақ происходил из очень богатой, влиятельной и известной семьи. Прадед Ақтайлақа, Нарымбай би, был наместником великого Тауке хана в Ташкенте. Дед, знаменитый Құттыбай би, по прозвищу Аққу-дауысты Құттыбай, то есть лебединоголосый Құттыбай, был одним из главных советников великого Аблай-хана, который лично направил его в 1760 году в качестве первого казахского посла в Пекин. 4 сына Құттыбая – Байгара, Боран, Ботақара, Сейтен – также затем прославились по всей казахской степи своими ораторскими способностями и были прозваны в народе «Қазақ билерінің бас аулы», то есть главный аул казахских биев. Один из этой четверки, Байгара би, был отцом будущего прославленного Ақтайлақ бия и обладал огромным авторитетом во всем Среднем Жузе. Поэты Дулат Бабатайұлы, Асет Найманбайұлы воспевали честность и справедливость Байгара би в своих песнях. В Айтысе Біржана и Сары подчеркивалась огромная популярность Байгара би в казахском народе. Кроме того, Байгара би сам был известным акыном, в своих стихах размышляя о сложных проблемах бытия и воспитания молодежи. Неоднократно Байгара би выигрывал Айтысы. До наших дней сохранились его философские толғау. Мавзолей Байгара би в ауле Сарыарқа Аягөзского района до сих пор почитается казахами как святое место. И потомок таких великих людей Ақтайлақ просто не мог остаться безвестным. Будучи безусым юнцом,
только начинающим свою деятельность, Актайлак решил начать с благословения влиятельного бия старшего жуза Шымыра. Произошло это якобы по легенде следующим образом. Үйге сәлем беріп кірген соң Шымыр би: «Шырағым, қай баласың?» деп жөн сұрапты. Сонда Актайлақ: «Аққу дауысты Құттыбайдың немересі Байғара бидің баласымын. Сізге сәлем беріп, батаңызды алайын деп әдейі келдім» депті. Шымыр би сонда: «Аққу дауысты Құттыбайдың болайын деп тұрған немересі бар деуші еді, сол сен боларсың. Көш бастап көсем, сөз бастап шешен болайын деген екенсің. Онда балам, жолдастың 100-ін алма, 1-ін ал. Бір кісі 100 кісіге олжа салады. Жақсымен жолдас болсаң, жетерсің мұратқа. Жаманмен жолдас болсаң, қаларсың ұятқа. Өгізді өрге салма, қанатыңды талдырады. Жаманға ісің түссе, сағыңды сындырады. Жауға сырыңды айтпа, пәлеге қалдырады» деп батасын берген екен. Получив такое напутствие, Актайлак вступает в большую и сложную жизнь казахского бия. Актайлак рано начал привлекаться своим отцом к разрешению многочисленных тяжб среди казахов, но везде отличался красноречием и смекалкой. Юный Актайлак би объективно и беспристрастно совершал правосудие, и везде казахский народ оставался доволен его решениями. И вскоре благодарный народ также дает ему титул би, а казахские ханы и султаны начинают привлекать его к государственным делам. В 1773 году казахский хан Аблай направляет его даже послом к китайскому императору Цаньлуну. После смерти своего отца, верховного бия рода Сыбан Байгары, в 1775 году по общему согласию место покойного отца занимает Актайлак. В своей деятельности Актайлак опирался прежде всего на жеті жарғы, которые он знал наизусть, и нормы мусульманского шариата. Актайлак би является едва ли не первым казахским бием, который проводил свои процессы исключительно в форме стихотворной импровизации толғау или поэтического состязания айтыс, что до него почти никто не делал. Особым уважением Актайлак пользовался у отца великого Абая Кунанбая и был очень дружен с дедом великого поэта Ускенбаем. Мудрость Актайлака превосходила не только современников, но и восхищает до сих пор потомков. По сей день не сходят с уст народа его крылатые слова и изречения. До наших дней в народной памяти сохранились десятки легенд о выдающемся Актайлак би. Разрешите привести один из них. Актайлак Арғын мен Найман арасындағы бір дауды шешу үшін Қарқаралыдағы Арғынның Алшынбай биінің үйіне барып қонады екен. Әңгіме үстінде бір сөз кезегі келіп, Арғын Алшынбай Найман Актайлакқа былай деп тиіскен екен: «Осы сіздің Найманда қымызға тар дейді ғой. Шөлдеп барған жолаушыға тостағанмен ғана қымыз ауыз тигізіп, шөлін қандырмайды дейді. Осы рас па?» деген екен. Сонда Актайлак: «Рас болса рас шығар. Жылқы жаным, қымыз қаным деген қазақ емеспіз бе? Біздің қазақ елі жылқыны жанындай, қымызды қанындай көретін ел. Қанын есепсіз біреуге бере берсін дейсіз бе?» деген екен. Данная легенда показывает смекалку и находчивость Актайлака. Пиком творческих достижений Актайлак бия признан толғау «Ердің құны 2 само название которого не что иное, как убийственная критика взяточничества. Умер выдающийся Актайлак би приблизительно в возрасте 100 лет и был захоронен близ города Аягуз в селе Актык, где благодарные потомки в 1990 году воздвигнули ему новый мавзолей. Если вы хотите узнать историю казахских племен и родов, если вы интересуетесь биографиями выдающихся сынов казахского народа, подписывайтесь на мой канал. Делитесь тем, что вы узнали в данном ролике,
Распространяйте видео среди своих знакомых, ведь нашей историей можно и нужно гордиться. И в конце я хотел бы привести рассказ из последнего периода жизни знаменитого Ақтайлақа. Ақтайлақ би 95-ке келгенде таңертең бір ауыз өлең айтса, сол өлеңді жатқанша қайта-қайта айта береді екен. Ақсақалдың бұл қылығына жас балалар күле беріпті. Сонда Ақтайлақ былай деген екен: жалаң аяқ жалаң бас, жар ойнадың сен 15, қызыл шекпен желбегей, қыздар сүйген 25, жалаулы найза секілді, жалаңдаған 35, қансыз пышақ секілді, қылшылдаған 45, ақыл тоқтап ми толған, сені айттым 55, аш бөрідей арсылдап, алдыңды орар 65, өрге шықса тізем деп, ылдиға түссе белім деп, сені қайттым 75, балаң мазақ қылады, қатының сөзбен ұрады, сені қайттым 85. Кеше тірі Ақтайлақ, бүгін өлі бір тайлақ, тірі деп ешкім ескермес, қараша тауға қар жауар, қос бұлақтан су ағар, ұрдың мені 95 деген екен. Өз тарихымызды аялайық, ата-бабамыздың өлең еңбектерін ескеріп, ешқашанда ешкімге қазақ елін ұятқа қалдырмайық. Тәуелсіздігіміз баянды болсын, ағайын.